ТӀаккха хӀокху муфтиятан болхах цхьа жима вистхила лаьара суна. Дика ойла елаш цу хӀуманна, хьажалаш. Муфтият цу хӀуманна леррина ара а яьлла, хьуьжарш дӀакъовлийта, цхьа къа а хьегна, цхьа болх а бина, цхьа ойла а йина, дӀакъовлийтина-кх ара. Вайна-м хууш ду иза. ФСБ чохь кхера Ӏаш болу кураторш бац. Цара хьаэлларг ду, хӀокху муфтиятца деш дерг ду, Рамзанца деш дерг ду, кхидӀа мел болчара деш дерг ду. ХӀунда аьлча хӀорш церан лайш бу. Хьажалаш, муфтиятца цӀа а хезий шуна, иштта хьаоьхуш хӀара туристаш бу, берзан цӀена а бевлла. Вай маьждигаш чухула лелаш а бу. Уьш ца лелийта, цхьа бахьана лело деза вай аьлла, кхара къа хьегна а, я кхара просто цхьа аудио, я цхьа видеозапись гиний шуна? Ца гина, гур а дац. ХӀунда дац? ХӀунда аьлча кхарна ФСБ-с магош дац иштта запись ян. Кхара хӀун дийр ду, кхара деана, никабаш деана мегаш яц бохуш къахьоьгур ду кхара, мидрисеш дӀакъовла еза бохуш а къахьоьгур ду кхара. ТӀаккха цӀа а хезий вайна, цхьанна по России цхьа бусалба нахана цхьа зе дича, никаб ю аьлла, хиджаб ю аьлла, я цхьанна ламаз деш ву аьлла, цхьа бусалба стагана цхьа зе дича, цӀа а хезий вайна, хӀокху муфтис цхьа а заявление дина аьлла. Ца хезна, вайна хезар дац. ХӀунда аьлча хӀорш церан лайш бу. ЦӀа а хезий вайна цхьана тюрьмашкахь чохь бохкуш бусалба нах бу-кх шорта по России. Цигахь элементарно ламазан чоь йоьллича яц. ЦӀа а хезий вайна кхара иштта выступить дина. Харцо ю лелош ерг. Массанхьа а деана тюрьмашкахь церкваш ю, амма деана бусалба нахана шайн Ӏибадат дан чоь яц аьлла. Кхара выступить дина. Ца хезна. Хезар дац. Допустим, Нохчийчохь ловзаргаш ду хӀиттош, динехь мегаш дац аьлла, кхара выступить дина хезий вайна? Ца хезна, хезар дац вайна. ТӀаккха АллахӀ воцучуьнга доьхуш бу нах, ширкаш деш бу, дин чуьра арабуьйлуш бу. АллахӀиг бен деха мегаш дац, оха цхьа велла саге тӀе а боьлхий, каш тӀе а боьлхий доьху. Цуьнан дуьхьал цхьа а дуьхьал болх бина аьлла вайна хезий? Ца хезна, хезар дац. ХӀунда хезар дац? ХӀара муфтият боьхалла яржа, ислам дин охьатаӀадан арабевлла бу. Цундела хезар дац вайна и саннарг муфтиятигара даьлла аьлла. Цхьа 15 шо хьалха ду иза. 15, 16 шо хьалха, иштта примерно иштта ду иза. Рамзан вара телевизор чохь выступать деш. Хиджаб ша лелойтар яц Нохчийчохь, бахара Рамзанца. Хиджаб иза нохчичеран духар дац, бахара. Нохчичеран духар, и хьул, и цхьа ансамбль юкъахь выступать деш берш гиний шуна? ТӀелетта, гӀодаюкъ тӀе оззина йолу, короче, дац, и цхьа гӀабалиш ю бохуш ю, уьш хӀун ю уьш. Уьш ю, бахара, нохчичеран духар, и ду, бахара. И лело деза, бахара. Хиджабаш лело ца еза, бахара. Шен дена а езаш яц, бахара, хиджаб Рамзанца. ВаллахӀи, суна дагайогӀуш ю и запись. Шен дена а ца езара и хиджаб, бахара, шена а ца еза, бахара. Ша и лелойтар яц, бахара. Это примерно 2007, 8 и шераш ду шуна уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа дукха хан ца елара, мел хан елара, дага ца догӀу суна, со выступить динчул тӀаьхьа. Кхо-биъ бутт баьллехь, кхин дукха хан ца елара. ТӀаккха хиджабаш лело еза бохуш къамел деш ву-кх Рамзан. Иза хӀун дара хаьий шуна? Иза дер дара, цу хенахь и Имарат Кавказ ден объявить дина, по Кавказу муджахидаш шорта ден лам чу хьалабийла буьйлабелча, муджахидаш ницкъ тӀекхета болабелча, хӀара Кремль, хӀара ФСБ кхера а елла, цара вайна цхьа жимма гайгаш ден маллира. И муджахидаш бахьана долуша, церан цӀий бахьана долуша, короче, хилла хӀума дара шуна иза. И хиджабаш Нохчийчохь магера. И хиджабаш магера, и мажош магера. Цара хӀун дира, делахь хӀинца цу лам чу хьалабуьйлуш дукха нах бу, муджахидашах дӀакхеташ дукха нах бу, цундела вай цхьа жимма юха оза еза аьлла, хиджабаш магира, мажош магира. Хиджабаш иза тӀом бан гӀиртина юхабойлара уьш, юха мажошца тӀом бан гӀиртина юхабойлара уьш, алхьамдулиллахӀ. Цу хенахь и муджахидашах даьлла беркат ду шуна иза. И хиджабаш цара магера, и мажош цара магера. Амма муджахидаш хӀинца 2020 году Кавказера дӀабевлла, дӀабевллачул тӀаьхьа обратно процесс хир йолуш ю шуна. ХӀунда аьлча муджахидаш ца хилча а, бусалба нахе ницкъ ца хилча а, цара уже шайн болх хьабо. Шайн ницкъ кхачахь, цара хиджабаш дӀайохур ю шуна, мажош дӀайохур ю шуна. Мажош дӀаяьхна, уже цу некъа тӀе арабевлла а бу шуна, аша тидам бахь а, ца бахь а. ХӀинца тидам биний аш, шайн мажош цара лагӀъеш. Делимхановс шен маж лагӀйина, тӀаккха кхидӀа берш а тидам бича, церан совещанешкахь болу нах буй, тидам баьлла аша, мажош цераш лагӀлуш ю шуна, тӀаккха цара шайнаш лагӀор ю шуна, тӀаккха вайнаш лагӀъян а гӀертар бу шуна уьш. ХӀинца цара хьуьжарш дӀа ма къовлалара, кхидӀа а шайн болх бийр бу. Уьш совцар бац, уьш совцо безаш бу. Хаза къамел деш дӀакхеташ нах бац уьш. Уьш обязательно цхьа коьрта хӀума а тоьхна совцо безаш нах бу. ТӀаккха цхьа хьадис дало луур дара суна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. Кху чохь хӀун боху? Нагахь санна, боху, шу йохк-эцар хьарам агӀо лело дуьйлалой, боху. Тахана даьржина ду и хӀума, кредиташ эцар, и йохк-эцар дуй, и динехь хӀун мега, ца мега ца хууш, вайна юкъахь даьржина дуй аьлча, даьржина ду. Дуьххьара боху и ду. Нагахь санна аша и леладахь, боху. Цул тӀаьхьа боху: «Ухватитесь за хвосты коров». Имеется в виду, цхьа бежний, цхьа цоманах, короче, шайна тоам беш. Бежний леладарца, уьстагӀий леладарца, бизнес лелар, цу юкъа догӀуш хир ду хьахетарехь тахана. «Будете довольствоваться земледелием и остановите джихад», боху. Латташ лелош, цхьа бизнес лелош. ГӀазот нагахь санна аша Ӏаддуьтий, боху. «Тогда Аллах наведёт на вас унижение», боху. Тахана мел тера дуй? Хьарам йохк-эцарш дуй вайна юкъахь? Ду. Цхьа хьарам-хьанал ца къастош, кредит оьцу, йохк-эцар леладо, под инвестиции ахча а ло. Валлахь, суна-м дукха гина иза. Даже цхьа дин лелош бу аьлла хеташ болу вежаршкара хийла долуш хӀума ду-кх и. Цхьаволчуьнгара ца хууш долу иза, а вукхуьнгара ха хууш долу иза. И дуй вайна юкъахь? Ду. Вай йохк-эцарна реза а хилла, вай цӀеношна, вай бахамна реза а хилла Ӏаш дуй вай дукхахберш? Дера ду. ГӀазот Ӏаддитиний вай? Дитина. ХӀокху хьадис чохь шадерг хьадуьйцуш ду иза. Тогда, боху, цул тӀаьхьа хӀун хир ду, боху? Аллах наведёт на вас унижение, боху. И уже тӀекхаьччий вайна? Валлахи, кхаьчча-кх. От которого не избавит вас, пока вы не вернётесь к своей религии. Вай дине юхадерзалца и унижение вайна тӀе дӀаер а яц, боху, и сийсазалла. ТӀаккха цу хӀуманна ойла а йина, вай я вай дине юхадерза дезаш ду. Вай дине юхадирзича бен и керста стаг вайн кочара Аллах воккхар волуш вац. Цундела насихьат ду-кх, сайна а ду уггар дуьххьал. Массо а дуьхьал хӀара дӀахезаш волу бусалба стагана а ду. Вай я и лаца ма-деззара ислам дин хьа а лаьцна, вай цу тӀехь а дуьхьал чӀагӀ ца лой, хӀара сийсазалла, хӀара унижение вайна тӀе дӀаер йолуш яц. Кху тӀехь аса сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.